ettiler. Canımıza şeref oldu. Sabah namazına kalktım, namaz kıldım. Yenişten bağırdı, biz hep bağırdı, mahalleyi kaldırdık. O yangın pencerede çıkıyor. Alev mi çıkıyordu pencereden? Ha, pencerede çıkıyor. Niye atıyorlar? Gazetelerdeyiz. Ali abi sen çekme ya. Ha o bir saattir duman içinde kalmış. Bunu böyle içeri. Beyefendi. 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 Ben çekiyorum, sen bağır. Beyefendi. Çekemezsiniz, yasak. Kim olduğumu biliyorsun değil mi? Anadolu Ajan. Çekmek istiyorum. Sen işini yapıyorsun. Ben de işimi yapıyorum. Tamam. Şimdi bak, sağlıkçılar engelliyor Basın değilsin. kartınızı takın o zaman. Ben Tamam. herkes tanıyor, sen bilmezsin. Tamam, basın kartınızı takın o zaman. Basın yazıyor. Basın kartınızı takın. Ya Bu şekilde işine bak, çekim işine yapamazsınız. bak, işine bak. Sen işine bak. Sen işine bakabilirsin lütfen. Beyefendi.